Bien le bonjour, c'est Cléleste, et dans ce one-short, on va parler de Lone Digger de Caravan Palace. Sorti le 12 novembre 2015, le groupe français d'Electro Swing nous amène une musique très rythmée, avec des sonorités jazz et électro. Orienté sur un crescendo découplé vers un refrain déchaîné, le groupe donne une démonstration vraiment intéressante de ce qu'il peut faire. La prouesse vocale que nous donne Zoé tout en rap rapide et hyper rythmé tient presque à elle seule cette partie, sans compter la mélodie qui suit très bien le lead. C'est sans compter sur un pont avec un solo pas si surprenant vu le thème de la musique, mais c'est toujours une bonne surprise de l'entendre la première fois. La direction acoustique et électronique est intéressante, la rythmique étant principalement électro, on appréciera la claire influence jazz au milieu de tout ça. Si on n'apprécie pas forcément le genre, il faut avouer qu'il a au moins le mérite d'être original. Le mélange acoustique et électronique est hyper intéressant et remet au goût du jour des genres que le monde a oubliés. Le genre de musique des années 20, avec le punch plus imposant des compositions actuelles. Le flux de la musique est aussi très intéressant, montant et descendant rapidement, mettant en place une partie qui reste percutante. Alors voyons ce que ce Lone Digger nous donne d'autre. L'intro met en place la direction hybride de la musique, en jouant sur l'intensité une mesure sur deux. Mais elle ne s'enferme pas dans cette habitude et fracture à la fin du premier cycle en faisant monter les aigus dans la gamme et descendre les basses. Puis dans le deuxième cycle, on a une envolée de la partie instrumentale. Cette fin de l'intro coïncide parfaitement avec la première partie du couplet, rythmée principalement par la voix de Zoé sur certaines syllabes, et avec une légère musique en fond, comme étouffée, mais qui monte crescendo. La deuxième partie du couplet est plus accompagnée rythmiquement parlant et se termine sur un refrain avec une intensité bien plus haute. Le rap de Zoé commence légèrement avant l'accompagnement, qui est d'ailleurs le même que l'intro, et prend tout son sens rythmique dans ce refrain. La voix de Zoé est même cachée en milieu de refrain par l'envolée de la fin du premier cycle, et se termine en transition toute trouvée pour le second couplet. Dans cette première partie du second couplet, l'instrumental n'est plus étouffé mais lisse et à faible volume, laissant entièrement la place à la voix, et montant encore une fois crescendo. Après un drop qui mène à la deuxième partie, le crescendo recommence et monte plus rapidement. Le refrain est identique et donne sur un pont qui monte encore une fois en tension pour arriver vers un solo qui fait écho au refrain. La musique se terminant sur un dernier refrain et une partie plus calme après une chute d'intensité. Le parti rythmé de la musique et sa force est peut-être un peu moins son choix instrumental, mais le titre reste hyper dansant et le rap est une prouesse et une surprise impressionnante. Et le jeu sur les crescendo et les drops place le refrain en position explosive. On y trouve facilement son bonheur, mélodiquement parlant, ou si votre intérêt est le groove de la musique pour danser dessus en soirée. Le mélange années 20 et électro actuel peut sans doute révulser aussi, mais pour peu qu'on s'y intéresse, la fracture est grande mais artistiquement bien pensée. Personnellement, j'ai découvert cette musique comme ça, je ne m'étais jamais sensibilisé à l'électro swing et encore moins à Caravan Palace, mais il faut dire que ce rap m'a mis KO en un coup. La surprise du titre avec cet univers rythmé et travaillé que propose Caravan Palace, loin du mainstream électro actuel ou même dansant, fut une réelle claque. La direction électro et jazz rend très bien, et étant de mes genres préférés, je n'ai pu qu'adhérer. Je vous conseille ce morceau très fortement, c'est une grande découverte de cette année personnellement.